Hari ini kita punya peliharaan baru. Iya, si Emas beli anak ayam alias kutok, guys. Dan ini tuh ayam pedaging 2 ekor. Karena masih kecil, jadi kita belum punya kandang dan akhirnya pakai kerandang buah. Karena katanya si Emas tuh pengen nyoba ngerawat ayam sendiri. Dulu sih pernah kita beli ayam warna-warni sampai gede tuh, tapi akhirnya diambil orang, guys, alias dicuri. Dan sekarang kita mau coba lagi untuk memelihara anak ayam. Doakan ya guys, semoga anak ayamnya sehat selalu sampai besar.